Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Раҫҫейре ҫулсерен Георги хӑйӑвӗ акци иртет. Тӗрлӗ пӗрлешӳпе Канашра тӑракансем йӗркелеҫҫӗ ӑна. Кӑҫал ҫак юхӑма пӗрремӗш хут республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 30 миллиона яхӑн совет салтакӗ пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен ҫеҫ 208 000 ытла ҫын фронта тухса кайнӑ. Ҫурри ытла тӑван киле таврӑнайман. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе фронтра та, тылра та тӑрӑшнӑ. Ҫак паттӑрлӑха асра тытса йӗркелеҫҫӗ те Георгий хӑйӑвӗ акцие. Паян республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ Раҫҫей акцине хутшӑнать. Пур районпа хулара та кӑнтӑрла 12 сехетре Георгий лентине салатаҫҫӗ. Ҫапла майпа эпир вӑрҫӑра пуҫ хунисене ветерансене манманнине кӑтартатпӑр. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр та аннесем. Эпир яланах вӑрҫа хирӗҫ. Пирӗн ачасем мирлӗ пурнӑҫра туллин пурӑнччӑр тетпӗр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫӗнтерӗвӗн хура, хӗрлӗ-сарӑ тӗслӗ паллине «Эп астӑватӑп, эп мухтанатӑп» сӑмахсене тӗпе хурса валеҫрӗҫ. Яланах лента мӗн тунӑ. Мӗншӗн тесен атте-анне вӑрҫӑран пуҫланӑ ҫынсем. Эпир тоже продолжаем, продолжаем, скажем, традиция. Вот такая. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса килни пирӗн ҫемьешӗн яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе калас килет. Ҫамрӑк ӑру ҫакӑн пек акцине хутшӑнни, Георгиевские ленты валеҫни питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен ҫак самант ҫамрӑк ӑру аслӑ вӑрҫӑра пирӗн халӑх ҫӗнтерни ҫинчен пӗлтерет. Эпир асра тытатпӑр. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн районсемпе хуласенче 26 уйрӑмӗ ӗҫлет. Унта 120 пине яхӑн пайташ кӗрет. Вӗсем ҫак кун 3 пине яхӑн Георгий хӑйӑвӗ валеҫрӗҫ. Тӗп хулара иртен-ҫӳрен пӗр пин ытла ҫӗнтерӳ палли илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.